y muy buenas noches y muy buena noche además. Buen tiempo el que nos acompaña con cielo despejado para este partidazo. Les habla Fernando Palomo junto a Mario Alberto, el matador Kempes. Se siente la emoción por la disputa de este partido entre dos grandes equipos. Es la hora de ver a Boca contra Vélez Sarsfield. Y por delante un partido muy interesante y se siente la tensión en el estadio. Se va a poner en marcha el partido. ¿Quién la mueve? ¡La mueve Boca! Chiqui Bausat. Acá se viene. Pintaba bien esta jugada. El arquero ha hecho una parada formidable. Ha recuperado de nuevo el balón. Pelota que pasó cerca del poste. Ander Herrera. Merentiel. Ahora juega Cavani. Buena acción defensiva. Frank Fabra. Leandro Paredes. Es Boca que le toca ahora el ataque. Pero la defensa logra cortarla nomás. Leandro Paredes. Edinson Cavani. Y el travesaño le dice que no. Ha llegado el primer gol del partido. Esta pelota de Boca. Se queda para fusilar al arquero. Interviene bien, pero la pelota sigue en juego. Se quedó con ella terminando una jugada impresionante. Es increíble los reflejos que demostró tener este arquero, ¿eh? Ya todos gritaban el gol. Merentiel. El referee que pita el cierre de los primeros 45. Es ahora como nos ponemos las pilas para el segundo tiempo. ¡Ojo con este peligro de gol! Ha parado muy bien el arquero. Lisandro Magallán. Lanzini. Edinson Cavani. Avanza Boca con gran intención. Cavani cerca del arco. Es buena la del arquero, sigue el juego. Brillante el arquero como hizo para tapar esta jugada peligrosa. Manuel Lanzini. Dígale adiós a la pelota. Solo 20 minutos le están quedando a este partido. Buena barrida ahí, será el lateral. Leandro Paredes. Merentiel. Edinson Cavani. Tiene una gran oportunidad. Frente al arquero, lo acaba de perder. Eso de no levantar la cabeza cuando vas a definir es un error muy grande y este lo pagó. Vaya momento que vive el estadio, Mario. Las gradas no paran de saltar.
ser dominado a dominador y por eso la gente está como está. Explota el estadio. Levantan el cartel que anuncia que